ku cut. Luɔ̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Rɛy wec kä Cairo kiɛ kä Egypt, tëëkɛ wut mi ca yiɛn ɛn thɔŋi mi ɛn wut Egyptian mɔ cɛ jɔwä nɔ to derɛ nyami la nyɛ South Sudanese mi tekɛ run 13 derɛ tɔc kɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ kɛp police ni kä Cairo ti la police ni Egyptian kɛ kɔr kä mi ca jɛ piɛm ni tin kɔn ti la local ki ni tin kɔn tin la ji̱ cieŋ nyam dan ɛn cɛ wä nɔ derɛ jɛ kap piny kɛ buɔ̱m. Ɛn nyam ɔ tëëkɛ run 13 kä rɔ̱diɛn. Ɛn Egyptian mɔ rɛy wec kä Egypt kiɛ kä Cairo lɛɛdɛ ɛ la security guard rɛy cieŋ danɛ ti South Sudanese tɔtɔ tëëkɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ nyam ɔ jɛn wee duel gɔ̱rkä cu jɛ ram ɛmɔ mi cɔal kɛ Karudin Anwar Hussein mi tekɛ run 35. Cu jɛ cuɔ̱n ɣöö derɛ nyam ɔ derɛ jɛ kap piny kɛ buɔ̱m. Kä cɛ nyiŋ ɛ tɔɔt ɛmɔ te run 13 cɛ jɛ nyuɔ̱th ŋɔm lo̱o̱ derɛ nyam ɔ derɛ jɛ yath. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nyal cu ka̱n naŋ jɛ duelɛ. Ɛn jɛn ram ɛmɔ cɔali Karudin Anwar Hussein ɛmɔ mi tekɛ run 35 ɛ. Jɛn ɛ security officer mi lɛ rɛy cieŋ ɛmɔni. Kä ɛn duer ɛmɔ lätdɛ jɛ kä mi cɔal Adayik El Mahdi kä residential kiɛ gua̱a̱th area dan cieŋ nɛy tɔ̱ thi̱n. A jɛn lätdɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ thi̱n ɔ. Ɛn mɛn kua lɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn cɛ ɣɔn dɛr tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam tekɛ run 13 kɛ jɛ kiɛ kɛpɛ jɛ piny kɛ buɔ̱m. Jɛn tëëkɛ video mi ca record CCTV footage kiɛ camera ni la lath kɛ puɔ̱ny duel kiɛ la lath kɛ cieŋ kɛ ɣöö bikɛ cieŋ bi kɛn ɛ guic. Mi tëëkɛ cuer dee ben cieŋ kiɛ tëë mi dee tuɔɔk cieŋ la ja ŋa̱ckɛ. Ɛ jɛn kɛn ɛ ŋa̱c ti camera ni tɔ̱tɔ̱ ni guic kɛ. Ci camera ni tɔ̱tɔ̱ ci kɛn ɛ yɔc, ɛ jɛn guɔdan kual ɣä ŋa̱c thi̱n ɣöö tëë cɛ nyiŋ ɛ tɔɔt ɛmɔ cɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m ɛ lo̱o̱ kɛn ɛ jɛ. Cu jɛ kɛp kä cu jɛ nyuɔ̱th ŋɔm bä jɛ yiath, cu nyiŋ cu ka̱n cu inaŋ duëël ɛmɔ da̱a̱n tëë thi̱n. Ca lat däman nyam mi cɔal i̱ Joseph Frederick Lasu, cɛ lar ɣöö ɛn ram dan ɛn la nyimanda ca jɔ̱ɔ̱n ko dee jɛ naŋ duël wal dee jɛ guic ko mi ca jɛ rɛp kiɛ ca jɛ ka̱p piny la thuɔ̱k ca jɛ go̱o̱r jɛn ca jɛ ka̱p piny. Ɛn riɛk ɛmɛ tuɔk rɛy wec kä Egypt kä gua̱th mi cɔal i̱ Mahdi residential area. Kä mi cɔal i̱ Arsenian El Desuku Street kä Egypt ɛn wi̱c mi. Ala ji̱ Egyptian kiɛ ram mɔ la Egyptian mɔ mi ci mi jiäk lät kä nyalɔni nyam tekɛ run 13. Ɛ South Sudanese ɛn nyamɔ kä jɛn garɛ mɔ ran Egypt. Jɛn cu cuɔ̱n tɔ ben nɔmɔ lat. Duŋ mi thilɛ ni CCTV camera kiɛ camera dan ɛn te gua̱a̱th mi ca dee ŋa̱c kiɛ ca na dee ŋɛth bä. Jɛn video dan ca nɛn ɛn kiɛ surveillance camera dan ca tɔw puɔ̱ny duëël ji̱ cieŋ. Jɛn kual ŋa̱c kɛ jɛ jɛn ito cɛ nyam tɔr ma cɛ jɛ dee ka̱p piny kɛ buɔ̱m kiɛ cɛ jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Nɛmɛ ci na wee kä Egyptian court kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ka̱p kɛ naath piny kɛ buɔ̱m, kɛn kɛn ɛ nhɔk. Ca jɛ lat ɣöö mi tɔ̱ ji̱ kɛ raan kɛn ɛ nhɔk kä kɛn ram dan tɔ̱ yɛn kɛn ɛ nhɔk lo̱ kɛp jɛ piny kɛ buɔ̱m la jia yian kɛ. Ram mi ca jɛ kɛ lo̱ ci duer mi ci nɔmɔ ci la jia yian kɛ kɛ ŋuɔ̱t. Dɔ̱ŋ dee yian bä kɛ pek tekädɛ kiɛ dee näŋ ni jɛ bäni nɔmɔ ɛ kɛn ɛ kɔn ti ti thi̱n kä ŋuɔ̱t Egyptian mi te ram mi ci raan ci ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Ko ca TV camera mi ca jɛ jek ca jɛ guic jɛ ɛn ram mɔ wa jɛn ca jɛ yian ji̱ Egyptian ɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ.